13 años en la oscuridad. Imagínate crecer en la oscuridad, sin voces, sin caricias y mucho menos amor. Ahora imagina que este aislamiento no dura días ni semanas, sino 13 largos años. Esta es la historia de Jenny, una niña cuya infancia fue robada por la soledad más cruel que te puedas imaginar. Hoy, en Ciencia, Mente y Misterio, exploraremos uno de los casos más desgarradores y enigmáticos de la psicología. Una historia que desafía lo que conocemos sobre el cerebro humano y lo que significa ser humano. Antes de continuar, déjame preguntarte algo. ¿Crees que alguien puede sobrevivir 13 años de aislamiento total? ¿Qué sucede con un cerebro privado de amor y palabras? Si quieres descubrir los límites de la mente humana, suscríbete ahora, dale like y comparte este video.